Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. АллахӀера Делера салам-маршалла хила, де дика хила массеран а. Тахана догӀа деанчу дийнахь цхьаьнакхетарш ду аьлла, иштта кхайкхар тӀехь нийят долуш воцуш ву. Армехь хилла болу кӀентий дуй хьуна, и цхьана чу гӀур дара вай, догӀун охьаховшур дара вай, кхача гӀур бара, мицкъ кхетар дара, марзо калла йоккхур яра аьлла, хьахайначахь, делахь дика ду, со а декъо аьлла, цу балхана хьадоьду. Аша ладугӀур ду, Дала мукъалахь, дерг довзуьйтур ду. ТӀаккха вай Соьлжа-ГӀалахь болу хенаваттам, тӀаккха иштта хӀун ма-гарра хьагуш бу. ТӀаккха иштта хьелаш ду. Дала къинхетам бойла вайх, дайх массерах а. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. ХӀинца хӀокхуза вай минутка олуш долчу хӀокху доккхачу кӀайчу маьждиг чохь цхьаьнакхетар ду аьлла дилла де ду тхан, догӀун хӀинца схьабогӀур хир бу догӀун кӀентий. Кхузахь цхьаьнакхетар бу аьлла ду-кх. ТӀаккха иштта хьелаш ду кхузахь. МашаллахӀ, машаллахӀ. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Мел хаза ду хьо, мел хаза ду хьо. БӀаьрнга а хаза а ду хьо, хьажа а ду хьо. Беркат яӀ. Дуьнен чохь долчу даккхийчу беркатех беркат ду-кх хьо тхан, Делан цӀе. Дера. МашаллахӀ, баракат. Вай минутка круговой ю. Кхузахь вай хӀара хьелаш ду догӀун. ТӀаккха хӀара коьрта ковгӀап ду кхуза чоьхьа ву. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Гражданин Людвиг ву кху волавелларш. Шен цӀе чу а йо. Дера. Ана араваьлла хӀара ву со санна ду, жимтаг. ХӀа, кӀант. ХӀа, асхьабас. Дукха вахийла. Хьо вара тхан имамалла деш. ТӀаьхьа Дала беркате йойла. ТӀаккха хазачу маьждигехь ма ву хьо дуьйна. Хьалха хаза дина хилла. Со хилла вац хьуна чохь. Дела, Дала тӀаьхьа беркате йойла, белха, дика белхаш дораш чохь Ӏаламат ду хьуна. Дала хьайн кхиамашкахь сов ваккхийла. ГӀуллакх дӀадоьди вайшин? Дика ду, дика ду. Маьждиг хӀара ду. КӀентий кхуза бу. Салам алейкум. Маьждиг и ду. Маьждиг и ду. Маьждиг уллера аьлча, и ю маьждиг. ХӀара улле, туькан улле ю. ТӀаккха цига мовлиде ван аьтто ца хилла, хӀара кӀант гой, хьажал, ледара хета хӀара. ХӀо меттигахь. Иштта хьавота, иштта, а? Вай, эццахь дукха ма бу, бевзарш, безарш хӀокхунна дукха ма бу, хьуна ца хаьа иза, иштта хьаяйта, хьаяй. МД гӀуллакхаш дукха ма ду. Хьо корта хьаьвзина лаатар лелийте хӀокхузах дӀасалой хьуна. Хьан вахьа лоцу делахь дегӀ. Сайд Мухьаммад, хьан венара цхьаъ? Вай го там луш бу хьуна, хьо хьан хьоьжур ву? Го там луш бу, Дала мукъалахь. ДӀаэцал саламаш, дӀаэцал. Ассаламу алейкум. ТӀаккха хӀинца тхай виъ. Малхбалера, малхбузера, къилбаседера, къилбаседа. Телефон хьаоьцуш яц. ШолгӀа сахьте вай со хӀун деш ву? И бах ас иза аьлла дийцина, хӀинца и делхайна. ХӀа. ТӀаккха и хӀара айдина волу, хӀара шадолу айдина волу Хампаш бехке ву, бакъдерг дийцича. ТӀаккха, кӀентий, хьал де хетта вай, хӀун ду Девкар-Эвлахь? Цигахь болу нах Ӏаш буй? Ӏаш бу, цхьа а мича гӀуллакх бу. Делан дӀабаха меттиг шорта ю хьуна. Делан эхарта а боьлху хьуна цхьаберш дӀа. Дуьненахь а буьйсу. Хампаш, хӀун ду шу юьртахь? Переименовать динера цӀе, хӀун яра шу юьрт? Изнаур. Изнаур-Эвлахь хӀун ду? Дика Ӏаш. Ӏаш дуй шу? Хьал боде вай, Ӏа боде вай. Ца Ӏийча ца волу бохуш. Сайд-Махьмад, жимачу АтагӀахь муха ду хьал? Ӏаш дуй шу? Элстанжа дац кхин хӀума, маьлхо хьоьстуш лаьтташ ю. Оцу хьаьмчаш дууш Ӏаш ду, МД. Хьаьмчаш дууш Ӏаш бу хьалаберш. Хьаьмчаш дууш, хьаьмчаш дууш. ТӀаккха иштта хьелаш ду. ТӀаккха Дала мукъалахь хаза Ӏийр ду вай. Асла. Ау. Хьо иштта хьанна шу къол, цу къол лелаш ву. И цхьана юххехь волу, хьан ши накъост Супьяни, Тайри бохуш, царна хан тӀехь гинера суна цкъа. ТӀаккха хьуна хӀара дала лиъна-кх суна, Дела шен дуьхьа. ХӀи, машааллах. Аллаху акбар. Дела реза. Супьян, Тайр дӀалаца, шу шиъ гӀодаюкъе шаьлча дихкина араваларах кӀентий дуй хьуна, гой хьуна. Ца буьту, ледара ца буьту нах. Оцу кхоьллинчу Дала хьан и сагӀа дойла-кх, хьан гайтал, гайтал, мел хаза совгӀат ду хьуна аьлчи, хӀинца дӀалаца аша дуй хьуна. И хьанна шекар ю-кх вай, Аллаху акбар. ВутӀ, тавис хьан кӀентий бан ма бу вай махкахь, валлахи, бу-кх. МД, Дала дог хьостийла, сан дог хьостийла тахана баккъала. Со дага а вена, и суна совгӀат дахьаш вена хьо. ДӀаийцина ас. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьажал. Ва алейкум ассалам. ХӀара вай ваша, хӀара вай ваша Гуно Казбек ву. ТӀаккха марша вогӀийла. ТӀаккха Казбек. ХӀун ду шу, хьал де хоьттуш ду вай? Чохь хӀун ду шу? Даггара марша дац. Марша хилла. ДӀа Ӏаш ду, алхьамдулиллах. Баа межариг бо йогӀучу йо. ХӀутта вис хьан дуьненан, хӀо метта хьажа. ХӀара хӀун ю хаьий хьуна? Кинжал. СовгӀат дахьаш вена суна дона. Делахь ма доккха совгӀат дицо сан. Баккъалла. Дала гӀоза леладойла. Дела реза хилла. Дала беркате дойла. Амин, амин. Дертин дӀа жижиг бен ма. И баккъа жижиг бен тосург ма хилла хьайн дона. СагӀанехь, сагӀанехь. Вай го тамлуш бу, Казбек. ХӀинца хьо схьавеана, вай пхиъ ву хӀинца. Вай пхиъ ву. ТӀебогӀурчу ладугӀур ду вай цхьа жимма, мегар дуй? ЛадугӀур ду. Мегар ду, Дала мукъалахь. Сихо йолуш хӀума дац. ХӀинца вай дуй хьуна, дин дой дӀа а хӀиттина, берий дуй хьуна, дин берий дуй хьуна. Вай, эс баккхий, дух дӀайогӀучу хан чохь, и Ӏалашо ю шуна вай, Дала мукъалахь. ХӀинца вай Хампаш бохург дийр ду, хӀинца. ТӀаккха хӀинца дӀадаьлла сан диллина хӀуманаш ду, тахана хӀума а дуьйцуш дац, тахана вай хӀинца дӀа чу доьлху. ХӀара долу меттиг вайна гуш ю. ЧӀогӀа хаза. Хьо чохь варий тахана? О чохь волу и вай имам, и ма вара хӀара, вай юьртахь ву Абу-Бакар бохуш. Жима стаг дера ву, дера ву. Ӏабдул-Вахид бохуш цхьа дешна стаг вара-кх вай юьртара, дагавогӀу хьуна, МД. Оцуьнан кӀант ву хьуна иза, вуьйцуш хаза волу, цуьнан кӀант ву хьуна иза. Бакъара кӀант ву, сан хьехархо ву, суна Къуръан Ӏамийнарг ву иза. ЧӀогӀа бакъара кӀант. Буьйсанна леташ боху Сайд-Мухьаммад хӀинца. Иштта хазийна ю-кх хӀара серло, тӀаккха наха бехк биллар хир бац вай дона, цхьа Ӏалашо йолуш арадевлла дела. ХӀинца вай хӀокхуза тхов кӀел доьлху, хӀокху тхов кӀелахь вай хир ду, вахара, кху чохь хир ду вай. ХӀокху чохь хир ду бах вай, хӀинца ваха ховшар хӀокху чохь цхьана ю бах меттиг. Со баш хилла а ма вац хӀокху чохь. ХӀокху чухула лелаш вац со. ХӀинца хотта хаттар дийр ду вай цкъа уггар хьалха. Даьтта хьенан дуй аьлла. ГӀабах юй аьлла. ШолгӀа гӀаьтта хьаладовлий вай? Дика ду. ТӀаккха хьул тӀаьхьа ю боху. Хьагарехь суьрташ, дахкарехь МД. Лакхахь долчу тера ду и хьал? Тера ду. Со-м хӀинца вогӀуш ву кхуза. Аха, кафе Райана юккъара. Хьовсур ду-кх вай кхара хӀун боху? Аха. ТӀаккха. МД. Хьавел? ХӀун олура цуьнан, Казбек? Уггар кхин пип йолчу хенахь даьхкина вай, уггар чӀогӀа йолчу хенахь, обед йолчу хенахь, цхьа гӀант хьаоьцур ду. Хампаш, хьадаттакхаделла цхьа гӀант вайна. ХӀа? ХӀинца иштта дуй хьуна, кхузахь вахар хир ду, хьалха диллина тептар. Жайна а хӀара хьуна меню олу-кх вай. Кхача тӀехь болуш долу кехат тӀе ду-кх вай. Масала. Аллаху акбар. ХӀара нах баха аьтто бацара хьуна, делахь дуй хьуна, тхаьш вахьдевлла, Ӏаш хиларна, и гойтуш шуна, калдоккхуш. ХӀара мичахь ю, вайна йоккхуш? Вайна йоккхуш ю-кх хӀара дуй хьуна. Цхьа кхин дехьа-сехьа хир йолуш яц. ДӀасалур йолуш яц. Салам хӀума да, салам. Делахь вай ладугӀуш вежарий хир бу, накъостий хир бу вай дуй хьуна. Хир бу. Вай, хӀума дац. Нис ца делла цуьнан. Нис ца делла. Внук ву бахьан. 10 внук. Кхо кӀанти, ворхӀ. Дала дукха бахойла. Дала беркат дойла хьуна церан. Иштта хьелаш ду, Сайд-Мохьмад. Хьо аьрмехь волуш верг ву хьо, тахана алахь бакъдерг. Аьрмехь вес хӀун яра хьан? ДегӀан вес. ХӀинца а уьза ву хьо. Валлахь, хьох Дала къинхетам бина. Еачи а уьза ву хьо, ца еачи а уьза ву хьо. Жима луш вац хьо, воккха хуьлуш вац хьо. Шераш дӀатиллакх. Шераш дӀатиллакх. Ша вай. Вон дика къестош лелаш бу, хӀара ловзаршкахь лелаш бу. Ялла. ДӀакхиа хьайн мурдах ван. Сой МД цигахула лелар ву, хьо кхузахула лела. Иштта хьелаш ду, тӀаккха хаза Ӏаш ду. ХӀа. И хьан аьлла бохура? Кхо деваш. Деваш са. Волуш вуй? Мол вогӀий? Моллица охьа а, молла а хила веза. ДогӀа дахьаш веаний, догӀа дахьачун дуьхьал догӀа даккха а хила веза. Иштта хила беза бара. МД, волуш вуй деваш? Ва. Вац, Дала декъала войла. И кестте а ду, за пазухой, папана да и метта волуш, цхьа дукха саванта дуй? Цунна а дайна, доттагӀа накъост, молла а хила веза. Ала хир ду, Аллаху акбар. ХӀинца вайх кхача схьабеана, чӀепалг схьакхаьчча, хӀинца хингал хьадахьар ду. Вай Дала мукъалахь ду ор ду, чам боккхур бу, чай мер ду, хьал иштта ду. Аха. ТӀаккха хьал иштта ду шуна. ХӀинца ладогӀаш. Аха, Дела реза хила. Дон, иштта культура, культура ю. ЦӀанал дика ю, хаза ю, хӀунда аьлча, Делан ю, шен тӀехь а къонах цӀена хила везаш ву. Мичча хьуьнчу вахча, мичча дон. Бакъдолуш. ХӀинца доккха бошап тачош ду. ХӀинца керла бошап хьан тӀедахьар ду, иза цуьнах чомах кхетар ду вай. Хампаш, хӀун йоккху хӀинца? ХӀара хингалш ду. Сан даар ду, вахдилла. ХӀа, дӀахилой. ХӀа, чӀепалг заказ динарг, и варите моьтту, цу сед мам дӀавари? Нисдина. МД юкъара ваьккхи вай? МД хьо декъа вацара? ГӀело йо, миска нах ца беза кхарна. Вам хуй варе, хала веанера вай. ХӀинца декъах ма хедош валар ала дуьйхьа. Валла, нисо яц, нисо, мизан тӀера ца леладо кхарна, нийса. Кхар кхин литр жима ма вацара. Ха дӀатилла ши бозер, дала юур ю вай Дала мукъалахь, аша ладогӀа. Ӏуьйре хуьле малх гӀотта, делкъе болу суьйранга баьлча дӀабузу. ТӀаккха вай цхьаьнакхетарш, ва Ӏалайкум салам. ТӀаккха кхачайна даарш, жимделла даи, хӀинца вай Ӏодика йийр ю хӀокху чу дуьйхьа хӀусама, Сайд-Мухьаммад. Хаза вай цхьаьнакхетарш Ӏалашо вай йовзийтина, хӀинца хӀокху балхана вай кхин юур йолуш саг вац. Хьо чай-мер долуш вуй, Казбек? Вайн алхьамдулиллахӀ алал. Амин, амин. Дала сагӀа йойла, Дала иман бегаш шорта латтойла, дӀайолчу хана чохь Дала могушалла лойла вайн, МД. Аслан. Ов, хаза ву-кх, цунах къаьстина чӀогӀа хьо вена а до. Алал цхьа дош. ХӀара даа мала пампас. Расчёт дина хилла сан, тӀевахана расчёт. Пампас. Вала, ша йолу. Ас хьакайка манар шу, мала. Хьуна шу доьзал тӀе дена, нанна, эшийна, массо бусалба уммат тӀе дета. Амин, дукха вала. Вайн массарна тӀе царна. Вайн массарна. Хампаш, бакъдолуш дуй хьуна, хьо ваъал дукха веза бохуш, оха вуур ву хьуна. Хьо да латта войла тхуна. ТӀаккха хьо ваъ волуш, хӀа, и баъ, хьан везал, хьо ваъ волуш. Хьо ваъ волуш Делан къинхетам хеташ бахьа хьуна догӀун. ТӀаккха Дала хьо дӀайолчу хана чохь ахь лелочух хьуна беркат деш могушалла латта войла, МД-с дика а элира, хаза суна ца хаьара, тӀаккха дӀаделла рицкъа Дала сагӀа дойла, вай деанарг догӀун хьанал дойла вайна. Хаза, хаза суьйре яхьийтехьа. Дела реза хилла хьуна, Дала диканца бекхам бойла. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Ци, вай лар цӀехьа йоьрш ю, вай некъ тача дӀабоьрш бу, МД. ТӀаккха вай Ӏодикин окху хӀусама, Раяна юкъа цӀе. Раяна цӀе йолчу хӀусама Ӏодика ю. ХӀара Хампаши хьоьжуш ю, тем йоцу шек ву со ду. А хӀун дийр ду хӀинца ду? Хазниг хаза ду муьлххо а хӀара. ТӀаккха баркалла Хампашна, Дела реза хила, хаза лерам бина, хаза вовшахтоьхна, хаза иштта марзо а эцайтина. ТӀаккха Хампаш, Дала диканца бекхам бойла хьуна. ТӀаккха хьан хаа йоьжна тхан догӀун, вовшахтоьхна, хаза иштта догӀун. ТӀаккха марзо эцайтина, калла а яьккхина марзо. Аха. ТӀаккха Малхбузе ха ю вара хӀинца. Хов. Ха. Вай дист хилла, дойла вай. Дойла. Ас сих дӀасадалц, ас новкъа лоцу дехьа цхьана дийр ду ламаз. Дала мукъалахь, вай дахаре дӀагӀур ду вай Дала мукъалахь. Вай гӀуллакхаш ду дийцина, меттигаш ду дӀасадаха дезаш, кхача дезаш. ТӀаккха вай хьалха тӀаьхьа ма-аллара. Амин, МД, амин, амин. Дела реза хила хьуна. ТӀаккха хьан Дала зерат, вай Дала зерат къобалдойла. Кхайкхина вела моццана. ТӀаьххьара дерзош кийсак ю. ТӀаккха вай Сайд-Махьмуд хьан вогӀуш вуй догӀун. ХӀокху тӀехь дерзор ду-кх вай, Ӏодика йи-кх вай вовшах. АллахӀ Дала диканехь вовшах деттийла вай. АллахӀу акбар, кӀентий, Дала могушалла лойла. Дала лелочех беркат дойла. Аввал тӀем кӀел ван. Салам алейкум. Хьавола, деда, хьавола, хьавола. Хьо вола, ялсамани тӀом кӀел. Гур ду вай, Дала мукъалахь. Хампаш, держаться дела, Казбек, марша войла, Дала Ӏалаш войла. Амин, амин. ТӀаккха хьоме хьомсархой, ладогӀархой. Иштта кху тӀехь чаккхе юхо белха, хӀинца малхбузан чу а доьрзуш, хьелаш дийр ду вай. ТӀаккха кӀентий, тӀаккха машинаш дӀайохуьйтур ю вай. АллахӀу акбар. Иштта хӀара МД ву. Аха. МД ву хӀара. Шен дин латош. ХӀара Хампаш ву. Шен дин латош. ХӀара Казбек ву. Шен дин латош. Хьалатбел. ХӀара кӀант дӀаваха. ХӀара кӀант дӀаваха. Ой, дӀасадуьйхи-кх тӀаккха дерриш.